Laj laj ua lub neej nrog koj li os npe koj txiv. Kuj yog ib zaj me neej neeg tau txais los ntawm ib tug me niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no thiab. Nyob zoo cov niam cov txiv cov me phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog hais los ntawm Nkauj Lab Muas, kuv zoo siab ntau hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus thiab. Hnub no kuv kuj yuav rov qab los tham ib zaj me neej neeg uas yog tau txais los ntawm ib tug me niam tsev. Nws kuj hais tias kom kuv muab tham nws ua ntiag tug nyob rau hauv kuv tshooj ntawm no thiab. Zaj me neej neeg ntawm no yog ib zaj me neej neeg uas tu tu siab kawg nkaus. Es thov caw nej txhua leej txhua tus los koom mloog dab neeg neej neeg nyob rau kuv tshooj ntawm no thiab. Tus me niam tsev ntawm no, koj kuj hais tias, tus me niam hluas, kuv lub niam neeg ces lwj lwj siab tas zaj tas zog. Es kuv hnov koj tham tham dab neeg neej neeg nyob rau saum huab saum cua thiab. Es kuv lub niam neeg ces lwj lwj siab kawg nkaus. Es hnub no kuv thiaj li muab kuv zaj me neej neeg tuaj rau koj Nkauj Lab ua tus tham thiab. Es koj ho tham ua kuv ntiag tug nyob rau saum huab saum cua kom teb chaws ho paub hais tias nim no nyob rau hauv lub ntiaj teb no es tseem tshuav ib tug tib neeg lwj lwj siab lwj ntsws zoo li kuv thiab. Tus me niam tsev, koj kuj hais tau zoo zoo kawg nkaus. Koj zaj me neej neeg ntawm no kuv muab nyeem los mus nws kuj yog ib zaj me neej neeg tu tu siab kawg nkaus. Tiam sis ntshe kuv Nkauj Lab yuav tham tsis haum li koj lub siab nyiam thiab koj lub siab ntshaw los koj txhob xav li cas rau kuv thiab. Es nej sawv daws ho los nrog kuv mloog thiab seb kuv Nkauj Lab ho yuav coj nej mus xaus zoo li cas. Nyob rau ntawm kuv tus txiv thiab kuv wb sib sau los ua ib lub yim neej. Wb kuj yog ib nkawm txij nkawm uas yog sib sib hlub kawg nkaus wb thiaj li sib sau los ua ib lub yim neej li no. Kuj yog hais tias kuv los twb laus taws, kuv tus txiv los twb laus taws, wb mam li sib sau los ua lub neej. Tiam sis los txog rau niaj hnub nim no, ces kuv tus txiv ua hluas tas zaj tas zog. Twb xav hais tias tsis muab tham los cas zoo nkaus li tu tu siab kawg nkaus, ntshe teb chaws yuav tsis paub. Es hnub no thiaj li muab kuv tus txiv coj los tham tso rau saum huab saum cua. Es txawm hais tias kuv tus me txiv, koj ho hnov los koj txhob tu siab rau kuv thiab nawb mog. Tej zaum koj hnov lub npe no xwb ces koj yeej nkag siab hais tias yog wb lub, nim no wb zaj dab neeg los yog wb lub neej lawm. Kuv tus txiv wb sib sau los ua lub neej neeg, ces wb txawm yug muaj ib tug me tub. Ces kuv tus txiv wb txawm yug tom qab ntxiv tau ib tug me ntxhais, ces wb txawm yug tau ob tug tub, yug tau ob tug ntxhais. Ces kuj yog hais tias wb yog ib yim neeg uas tsis muaj tsis pluag thiab. Ces thaum no kuv tus txiv wb, kuv tseem xav hais tias kom kuv tus txiv mus nrhiav ib qho hauj lwm ua, peb nyob ze rau sab ciam teb Nyab Laj, ces niaj hnub yuav nyuj yuav twm. Ces tej thaum kuv txawm nrog kuv tus txiv mus thiab tej thaum kuv hais tias kav liam cia kuv nyob zov me nyuam. Ces wb ib niag kwv loj tuaj ces pheej nrog kuv tus txiv mus lawm, ces tshuav kuv nyob ces kuv txawm hais rau nws hais tias kom wb mus ua ib lub niag chaw muag ntaub los yog hais tias ib qho chaw muag ntaub muag xov nyob rau sab teb chaws ciam teb Nyab Laj ntawd es tej zaum yuav laib muag heev. Ces kuv tus txiv thiaj li pom zoo, ces kuv tus txiv thiaj li ua tau ib lub hab rau kuv. Ua cas suav txij hnub wb ua tau lub hab ntawd rau kuv los, ces wb laj laj muag ntaub kawg nkaus, ces kuv tus txiv laj laj nim no ua luam lawm ces nws thiaj li los nrog kuv muag ntaub. Ces thaum no wb muag ntaub ces wb laib muag kawg nkaus, ces wb ib niam txiv tsis tau tes li thiab, ces wb thiaj li ntiav tau ob tug ntxhais tuaj nrog wb nyob. Ob tug ntxhais ntawd no ces yeej tuaj nrog wb nyob noj mov, tuaj nrog wb nyob zoo li ib tsev neeg kiag. Ces thaum no ob tug ntxhais ntawd nws niaj hnub muag ntaub rau lawv. Ces muaj ib hnub kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, nej nyob na es kuv khiav khiav mus tab laj. Thiab nim no kuv mus puag pem taj laj nroog los es tej zaum yuav deb tsawv ib tag su kuv mam los txog. Es nej nyob no ces nej rau rau siab muag ntaub na. Ces kuv txawm caij kiag tsheb los mus. Ces lub sij hawm ntawd kuv twb mus txog ib nrab ke, ua cas kuv cov nyiaj kuv tsis nco qab nqa lawm. Ces ua rau kuv xav los kuj nyuaj siab thiab ces kuv thiaj li khiav rov qab los. Ces lub sij hawm ntawd kuv thiaj li tau rov qab los txog rau tom vaj tom tsev. Ua cas kuv tus txiv thiab ob tug ntxhais muag ntaub ntawd ho muab lub hab kaw lawm. Ces lub sij hawm ntawd kuv thiaj li mus xauj nyob rau hauv tsev. Ces kuv mus xauj no has cas kuv pom kuv tus txiv tab tom muab ob tug ntxhais muag ntaub ntawd deev. Ces kuv chim siab kawg nkaus na, ces kuv txawm mus tuav nkaus kuv tus txiv hais tias, ua cas wb ua niam txiv laus neej li no, es hnub no koj ho ua tau li no rau kuv? Kuv ntiav nkawd no, kuv ntiav tuaj muag ntaub muag xov rau kuv xwb, kuv tsis yog ntiav tuaj nrog koj pw. Es koj laus li laus, koj nrog kuv pw ib hmos no kuv twb tsis tau ib, es cas koj tseem mus nrog nkawd pw thiab? Es koj nrog nkawd pw tas ces ib chim koj ho twb los nrog kuv pw tsis tau. Ces wb ib niam txiv sib hais hnyav hnyav tag, ces wb txawm mus kho tom kwv tom tij tag ces txawm muab ob tug ntxhais muag ntaub no xa rov qab mus tsev. Ces wb lub niag neej twb tu siab ib zaug no lawm. Ces kuv tus poj niam wb, kuv tus txiv wb ces yeej tsis sib haum li. Ces tom qab ntawd ces kuv tus txiv hais tias nrog kuv nyob muag ntaub los sib sib phiv li. Ces ntshe kuv tus txiv os rov qab mus ua luam nyuj luam twm xwb. Ces kuv tus txiv thiaj rov qab mus khiav tsheb, ces kuv tus txiv tham hluas nkauj kawg nkaus. Ib xyoos no wb khwv tau li 200 lab nyob rau ntawm wb lub hab ntaub uas yog cov nqi kas nplais xab phob. Ces txij kiag kuv tus txiv paub ib tug poj laib nyob rau sab teb chaws Nplog. Ces kuv tus txiv txawm xa nyiaj heev rau nws tas zaj tas zog, wb nyob rau sab ciam teb Nyab Laj lawm. Ces thaum no kuv tus txiv muab nyiaj heev rau ces wb lub niag neej txawm thau zuj zus thau zuj zus ces wb sib sib ceg tas zaj tas zog. Ces kuv tus txiv hais tias yog kuv hais ntau ces nws yuav muab kuv nrauj xwb, los cas tseem tshuav kuv tej me tub me nyuam thiab. Ces kuv tus txiv hais tias nim no yog kuv txawm hais ntau ces nws yuav kiag xwb. Ces kuv yeej tsis tau luag hais ces kuv yeej tsis hais kuv tus txiv li. Ces kuv tus txiv yeej tham hluas nkauj ua tshais ua hmo mas sim neej no mas chim kuv tshaj plaws. Kuv yeej tsis paub hais tias yuav hais lo twg. Chim chim kuv kawg siab, chim chim kuv kawg ntsws. Ces kuv yeej tsis paub yuav hais kuv tus txiv lo twg ces cia li ua rau kuv mob taub hau. Ces mus kho kiag taub hau zoo xwb ces kuv txawm sim mob plab lawm thiab. Ces wb mus kuaj ces lawv hais tias kuv mob nyuj twm. Ces kom coj kuv los mus phais lawm xwb, yog tsis phais ces tej zaum yuav tsis zoo. Ces thiaj li txiav txim siab hais tias phais los phais. Ces lub sij hawm lawv phais txog hauv ces lawv ho hais tias kuv lub cev me nyuam ces nim no ho tsis zoo lawm thiab. Ces saib puas muaj lub cev me nyuam txiav thiab, yog tsis txiav ces hnub qab nram lub ntsis tej zaum tseem tau phais dua thiab. Ces thiaj li ho muab kuv lub cev me nyuam txiav kiag lawm thiab. Ces kuv cia li ua ib tug tib neeg muaj muaj mob kawg nkaus ces wb nyob tom tsev kho mob txaus ces wb los nyob rau tom tsev. Ces lawv muab kuv phua plab tag ces kuv txawm los nyob ntoog mob xwb. Ces kuv tus txiv nrog tsis tau kuv pw, kuv tsis pub nws nrog kuv pw lawm, kuv muaj muaj mob ces kuv tsis pub nws nrog kuv pw. Ces nws txawm txhob txwm coj hluas nkauj los pw nyob rau hauv wb tsev thiab txawm mus nrog hluas nkauj pw nyob rau tom npab npha li lawm. Ces kuv hais lo twg los hais tias kom kuv txhob hais ntau ntau tso ces nim no nws yuav yuav nws yau xwb. Ces kuv yeej tsis pom qab hais kuv tus txiv no li. Tom qab ntawd kuv tus kheej zoo los mus ces nws ho xyeej hais tias, koj yog ib tug poj niam muaj lub tsev me nyuam hlais lawm, txawm nrog koj pw los yeej tsis hnov zoo nyob, tsis nrog koj pw lawm. Ces yog koj tsis muab nyiaj los rau kuv niaj hnub mus nrog poj laib pw ces tej zaum kuv yuav ib tug niam yau. Ces kuv niaj hnub thau nyiaj rau nws coj mus nrog poj laib pw, ces kuv no mas yog nws los nrog kuv pw los yeej tau, tiam sis nws tsis kam nrog kuv pw li lawm. Ces kuv yeej kav liam nws, ces kuv muab nyiaj rau nws coj mus nrog poj laib pw, tsuav nws txhob yuav ib tug xwb. Ces kuv cia nws ua hluas nraug tau 10 lub xyoo nkawd. Ces wb lub niag neej twb laus kiag thiab twb ntxhib kiag lawm. Ces kuv tus txiv tau 10 lub xyoo, kuv yeej hais tiag tiag na, kuv tus txiv tau 10 lub xyoo nws yeej tsis chwv kuv, nws yeej tsis nrog kuv pw li lawm ntag. Ces ho yog kuv tsis hais li lawm ces kuv tus txiv muaj ib hmo nws los pw ces nws txawm los hais zoo zoo rau kuv. Ces nws pw hauv kuv lub xub ntiag ces nws txawm hais rau kuv hais tias, me koj niam, kuv tsis chwv koj tau 10 lub xyoo no es koj puas tu siab? Es yog kuv muaj mob muaj nkeeg es koj puas kho kom kuv zoo rov qab los nrog koj nyob? Ces kuv txawm, kuv tsis paub hais tias yog nws muaj mob los yog ua cas thiab, ces kuv txawm teb rau nws hais tias, koj twb tsis hlub kuv, koj twb tsis nrog kuv ua txij ua nkawm li lawm. Es yog hais tias nim no koj tsis yuav kuv los yog hais tias koj muaj mob muaj nkeeg es koj ho xub tuag lawm, los kav liam koj mus koj me koj txiv, kuv twb yuav lawv koj qab xwb. Lub niag neej no tsis hais koj lawm, tiam sis siab ntsis lwj tab ua paug ua lub rwj aws ncw. Es zoo yam li lub niag rwj aws ncw es twb tsis tau tawm hauv lub siab tawm tuaj es tseem nyob rau hauv lub siab. Es yog ib hnub twg yog koj ho muaj mob koj tuag lawm no los kuv nqa tes ua koj tsaug hais tias koj tseem tuaj ua ntej kuv thiab. Es kuv yuav tuag lawv koj qab es wb mam li mus sib yuav nyob rau nruab dab dua me koj txiv. Ces kuv tus txiv txawm hais tias, cas koj yuav hais tau lus tu siab luaj na me koj niam, kuv qhia koj es saib koj puas kho kuv lawm. Koj cia cia kuv ua hluas nraug es kuv yeej paub hais tias koj tu tu siab txaus. Txawm muab nyuj hu plig, muab qe muab qaib, muab ntxhw kiag los ntshe koj tus plig yeej tsis laus, koj yeej tu siab txaus dhau rau kuv lawm. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias hnub no kuv ua hluas nraug es kuv twb mob phem lawm me koj niam. Kuv twb mob phem yuav luag tau ib xyoos, kuv twb kho kho kuv tus kheej los kho tsis zoo lawm, hnub no kuv thiaj li txiav txim siab hais tias kuv yuav muab coj los tham qhia rau koj es koj thiaj li paub hais tias yog kuv muaj mob dab tsi lawm. Ces thaum kuv hnov dheev kuv tus txiv hais li no ces kuv chim heev, ces kuv hais tias, me koj txiv, koj muaj mob muaj nkeeg es kuv yeej kho koj kawg. Tsuas yog koj es kuv muaj mob muaj nkeeg es koj thiaj li tsis quav ntsej kuv xwb. Ces thaum no kuv thiaj li nrhiav tshuaj tas li rau kuv tus txiv, ces wb thiaj coj nws mus kho, ces nws thiaj li zoo rov qab los. Ces lub sij hawm nws zoo rov qab los, ces rov qab los ua hluas nraug npaum qub. Ces kuv tu siab rau kuv tus txiv, ces kuv los yog ib tug neeg tsis muaj niam muaj txiv lawm thiab. Ces kuv txawm los mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd pem ntxa, ces kuv quaj quaj kawg nkaus. Kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, niam thiab txiv, ua cas neb yug tau kuv xwb es neb tsis nrog kuv nyob? Es lub niag neej no mus yuav kuv niag txiv es yuav tau tsawg xyoo, ces ua hluas nraug tau tsawg xyoo. Es lwj lwj siab thiab tu siab tshaj plaws li kuv niam thiab kuv txiv. Es yog lwj siab npaum no ces neb los tos kuv mus nrog neb nyob. Ces nws txawm quaj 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 li ntawd, kuv txawm quaj quaj li ntawd tag. Ces kuv los tsev, ces kuv los pw, ces kuv txawm los ua npau suav rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, nkawd txawm los hais rau kuv hais tias, me ntxhais, txhob quaj quaj nawb mog, tsam vauv tsis hlub koj, tsam koj muaj mob muaj nkeeg. Tas koj txiv wb tsis los hlub koj li los yog wb los hlub koj ib zaug ces koj yuav mob lawm tsheej xyoo. Yog wb los ua npau suav li no rau koj ces ua rau koj yuav tsis zoo neej mus lawm tsheej xyoo. Es wb hlub hlub koj es wb los plhws koj lub taub hau ces koj yuav muaj mob muaj nkeeg mus lawm ntev ntev nawb mog. Es nim no kuv tus me ntxhais nws niam thiab nws txiv yug tau nws xwb es twb tsis nrog nws nyob kom loj los yog kom laus. Es kuv tus me ntxhais rub lub siab nruj ntev, es kuv tus me ntxhais ho nws lub me cev muaj muaj mob muaj nkeeg. Es nws txhob nyuaj nyuaj siab tsam nws tus kheej ho muaj mob muaj nkeeg lwm yam nawb mog. Ces kuv niam wb txawm quaj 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 na has cas kuv niam dheev los kuv niam cia li pawv lawm. Ces kuv hnov los no ces kuv txawm quaj quaj tas zog ces dhau qhov ntawd mus ces kuv cia li muaj mob ces cia li ua ib tug tib neeg qaug txaj pw rau saum lub txaj. Ces kuv tus txiv mus hu tsawg tus txiv neeb tuaj txog los lawv yeej hais tias, nim no koj tus me poj niam ntawm no ces twb txog caij txog nyoog rov qab. Yog koj hlub hlub es koj muab qaib muab qe muab npua coj los hu plig lub xyoo tas los no ces tej zaum nws tseem yuav nrog koj nyob na mog. Tiam sis ua li tej laus hais, koj roj qaab hneev lig ces tej zaum koj yuav tsis ntsib koj poj niam lawm. Es ntshe nws thiaj mus tau zoo txij zoo nkawm nyob rau nruab dab es koj twb tsis hlub nws li. Ces thaum no ces kuv tus txiv mam li quaj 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 ces plhis kuv taub hau rau kom kav tsij zoo, mam li muab nyuj muab twm los nws mam hu plig ntag. Ces thaum no ib niam txiv quaj kawg nkaus ces kuv tus txiv hais tias, me koj niam, koj kav tsij zoo los zoo tsuag tsuag es txij no mus kuv paub lawm kuv mam li tsis ua phem rau koj. Es koj yog kuv tus poj niam, koj yog kuv txoj sia, es koj tsis ciaj ua neeg ces zoo nkaus li kuv tsis paub ua neeg li lawm thiab. Es kav tsij zoo rov qab los nawb mog, zoo rov qab los wb rau sib hlub dua. Ces thaum no hu tsawg tus txiv neeb tuaj los hais tias kuv yuav tsis zoo, ces kuv ho mloog mloog dab neeg neej neeg. Kuv mloog niam Ntsuab Teev lawv tej, kuv mloog txhua leej txhua tus cov dab neeg neej neeg. Tiam sis yog kuv muab coj mus rau niam Ntsuab Teev lawv hais ces tej zaum niam Ntsuab Teev lawv muaj neeg coob coob muab rau lawv hais ces kuv kuj txaj txaj muag thiab ces kuv thiaj li tsis muab rau lawv. Ces kuv thiaj li muab rau Nkauj Lab ua tus hais. Vim yog hais tias kuv tus mob kuv yeej paub hais tias tsis zoo nyob rau hauv kuv lub neej los yog hauv kuv lub siab. Npaum nkaus li lub niag rwj aws ncus es tsis txawj zoo li lawm. Ces peb mus saib txog twg peb mus ti hoo mus lawm lawv yeej tsis lav, ces kuv kho kho siab tu siab kawg nkaus. Ces kuv tus txiv niaj hnub los zov kuv quaj kom kuv zoo los nws quaj npaum twg kuv yeej tsis zoo lawm. Niaj hnub nim no ces kuv yeej tsis paub tias kuv yuav nyob tsawg hnub ces kuv thiaj li muab kuv zaj me neej neeg ntawm no coj los tso kom sai li sai tau rau saum huab saum cua, es kom tib neeg ntiaj teb thiaj paub hais tias niaj hnub nim no kuv nyob tau txom nyem thiab tu siab npaum li cas. Vim yog kuv tus txiv ua hluas yav tag los es kuv pheej khaws cia pheej khaws cia rau nruab siab ces thiaj li muaj mob tag li no. Ces kuv tsis paub hais tias xyov kuv yuav nrog nej nyob tsawg hnub tsawg hmo ntxiv, es muab rau lawv tham los tsam tsam ntev thiaj li tham txog rau saum huab saum cua. Es kuv thiaj li muab rau Nkauj Lab ua tus tham es Nkauj Lab tsis tshua muaj dab neeg neej neeg ces Nkauj Lab thiaj li tham sai. Es kuv thiaj li tau hnov sai, es kuv tus me txiv tsev thiaj li tau hnov sai, es nws thiaj li paub txog hais tias nyob li ntawm kuv lub neej es yuav ncaim nws mus tu siab npaum li cas. Ib hnub twg tsis muaj kuv lawm, ces kom kuv tus txiv los mloog kuv zaj me dab neeg los yog zaj me neej neeg hauv Nkauj Lab tshooj ntawm no. Es kuv ua nej tsaug nawb uas nej tseem los nrog kuv mloog kuv zaj me neej neeg ntawm no thiab. Es yog muaj lub caij lub nyoog los yog muaj sij hawm peb ho mam rov qab sib ntsib nyob rau lwm zaj dua thiab. Ua tsaug ntau ntau.